Pemirsa Bincang Sehati, batuk merupakan gerakan refleks tubuh untuk mengeluarkan benda asing, seperti debu dan lendir yang masuk ke tenggorokan atau saluran pernafasan. Meski kerap dialami banyak orang, namun batuk tidak bisa dianggap remeh. Terlebih jika batuk terus kambuh hingga waktu berminggu-minggu. Kondisi tersebut bisa menjadi indikasi adanya penyakit berbahaya dalam tubuh. Sebenarnya banyak sekali ya, biasanya infeksi yang paling sering. Infeksi bisa yang akut, bisa yang kronik, bisa karena bakteri, virus, bisa jamur, jadi banyak sekali. Kemudian juga keganasan. Keganasan itu ada misalnya tumor paru, kanker di saluran napas ya. Kemudian juga penyakit-penyakit di seluruh tubuh kita. Misalnya dari jantung, dari ginjal, dari lambung kita juga bisa menyebabkan batuk, dan juga ada yang disebut juga alergi ya, hipersensitivitas. Jadi itu juga bisa menyebabkan tubuh kita lebih sensitif, sehingga saluran napas kita sensitif sehingga gampang menjadi batuk. Itu beberapa penyebab batuk. Agar penanganan batuk dapat dilakukan dengan tepat, tentu pengenalan terhadap jenis dan penyebab batuk sangatlah penting. Tak hanya dari lamanya batuk yang dialami, gejala batuk juga perlu diamati dari ada tidaknya dahak dan warna dahak, serta gejala tambahan seperti demam, sesak napas, dan munculnya pendarahan saat batuk. Halo pemirsa Bincang Sehati, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali saya Ayu Sutomo bisa kembali hadir ke hadapan Anda dalam program talk show yang penuh dengan informasi inspiratif, Bincang Sehati. Pemirsa Bincang Sehati, tentunya Anda pernah mengalami batuk dan rasanya tentu tidak nyaman pada saluran pernafasan. Ya pemirsa, batuk merupakan hal umum yang sering terjadi baik pada dewasa maupun anak-anak. Penyebabnya juga bisa beragam pemirsa, mulai dari makanan, kondisi udara, atau bisa jadi merupakan indikasi dari penyakit lainnya. Nah, ada yang bisa sembuh dalam beberapa hari, tapi ada juga batuk yang baru sembuh setelah berminggu-minggu. Untuk pengobatan yang tepat tentunya diperlukan bagi kita untuk mengetahui gejala serta penyebab dari batuk yang kita alami. Nah, topik itulah yang akan kita bahas di Bincang Sehati kali ini, yaitu tentang jangan sepelekan batuk. Untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini pemirsa, line telepon 0212903244 kami buka untuk Anda, atau di Instagram kami @bincang_sehati_tv. Dan untuk membahas topik ini pemirsa, di studio Bincang Sehati sudah hadir bersama kita narasumber kita hari ini, yaitu Dr. Heza Bigita, spesialis paru dari Omni Hospitals Alam Sutra. Halo dok, apa kabar? Halo, Senang banget baik. Bisa ketemu Ya, lagi. senang sekali ketemu lagi. Hari ini kita membahas topik tentang jangan sepelekan batuk, dok. Kalau kemudian kita berbicara mengenai batuk, saya pernah membaca bahwa katanya batuk itu bukan penyakit. Benarkah begitu, dok? Silakan dokter. Ya, batuk itu adalah suatu gejala yang merupakan maksudnya untuk respon pertahanan tubuh kita. Jadi maksudnya untuk membersihkan saluran napas dan paru kita dari benda asing, dari debu atau dari lendir-lendir yang ada di saluran napas. Sehingga menjaga tubuh kita, khususnya paru dan saluran napas, dari benda asing. Sehingga tidak menimbulkan penyakit. Nah dok, kalau kemudian proses terjadinya batuk, kalau kita batuk gitu ya pemirsa, sebenarnya yang terjadi di tenggorokan itu seperti apa sih dok? Oh ya, saat ada benda asing atau lendir di dalam saluran napas kita, tubuh akan berespon. Jadi reseptor atau reseptor-reseptor batuk di saluran napas tubuh kita akan mengirimkan sinyal ke saraf pusat. Dan kemudian saraf pusat akan memberikan sinyal ke otot-otot napas kita. Nah, otot-otot napas kita akan berkontraksi, kemudian pintu masuk di saluran napas kita yang disebut glotis akan menutup, sehingga terjadi tekanan tinggi di dada kita. Nah, akhirnya pada suatu saat glotis yang merupakan pintu masuk itu akan membuka dengan cepat, sehingga tekanan tinggi itu akan keluar bersama debu, bersama bakteri, dan bersama benda asing yang ingin dikeluarkan oleh saluran napas kita. Oke, jadi benda asingnya itu ya dok ya. Nah kalau kemudian membedakan antara batuk biasa dengan batuk yang merupakan indikasi dari penyakit lain gitu dok, itu bisa kita lihat dari gejala yang muncul di tubuh atau jenis batuknya atau gimana sih dok sebetulnya? Biasanya memang batuk itu kalau misalnya disebabkan oleh penyakit,
disertai dengan gejala-gejala yang lain, tergantung penyebabnya. Seperti tadi sudah disebutkan, penyebab batuk sangat banyak. Bisa infeksi, bisa benda asing yang saat itu ada, misalnya tersedak, itu juga merupakan benda asing yang tiba-tiba ada di saluran napas. Kemudian juga keganasan, misalnya tumor di saluran napas atau di paru. Kemudian penyakit-penyakit sistemik di tubuh kita, misalnya ada cairan yang disebabkan oleh gagal jantung. Nah bisa, jadi gejala-gejalanya itu nanti tergantung penyebabnya. Misalnya kalau disebabkan infeksi, ada gejala-gejala lain yang bisa dokter bedakan, apakah ini batuk biasa atau batuk yang perlu memerlukan terapi yang tambahan yang lain. Oh, oke. Nah, kemudian membedakan antara batuk biasa dengan membedakan terapi yang lain, apakah itu melihat dari lama batuknya atau jenis batuknya atau apa sih dok sebetulnya dok? Batuk sebenarnya banyak sekali bisa digolongkan jenisnya tergantung. Tapi memang paling sering dokter menggolongkan dengan batuk berdasarkan lama. Batuk misalnya batuk akut. Batuk akut itu biasanya kurang dari 2 minggu. Kemudian batuk kronik, batuk akut biasanya 3 minggu, 3 sampai 8 minggu. Yang akut. Kemudian batuk kronik artinya lebih lama, lebih dari 8 minggu. Nah di situ biasanya ada beberapa penyakit yang misalnya akut, disebabkan misalnya infeksi yang bisa sembuh sendiri dengan atau tanpa pengobatan. Batuk yang kronik misalnya dengan penyakit-penyakit kronik yang lain karena batuk merokok misalnya, nah itu biasanya digolongkan ke dalam batuk kronik. Dan itu gejala-gejalanya yang timbul sesuai dengan penyebab. Biasanya nanti dokter akan melakukan cek pemeriksaan. Ya, wawancara dulu dengan pasiennya, jadi kita bisa mengarahkan jenis pemeriksaan yang paling tepat untuk pasien, ya, sehingga tidak membuang-buang biaya misalnya. Kemudian kita lakukan kalau memang perlu pemeriksaan penunjang, seperti laboratorium, bila kita curiga infeksi, ya. Kemudian pemeriksaan ronsen misalnya untuk lebih menajamkan diagnosisnya. Oke, nah dok, kalau kemudian ada batuk akut, ada batuk kronik begitu ya dok ya, itu kan penyebabnya itu samakah atau berbeda dok sebetulnya? Ya, bisa berbeda. Bisa karena infeksi, ya, infeksi misalnya infeksi virus, infeksi-infeksi di saluran napas atas seperti virus saluran napas seperti virus influenza bisa menyebabkan gejala batuk. Kemudian juga kalau keganasan bisa berbeda ya. Keganasan misalnya ada kanker, tubuh kita akan menerima respon rangsang mekanik dari tekanan tumor itu. Dan akhirnya mengirim rangsang ke saluran napas, saraf pusat, Nah itu kemudian akan memerintahkan untuk menjadi batuk. Sehingga pasien biasanya menyadari, kenapa saya batuk terus ya? Nah akhirnya ke dokter, dok saya udah lama batuk. Kemudian dokter akan bertanya, apakah ada penurunan berat badan? Apakah ada disertai demam? Ya, nanti akhirnya kita lakukan pemeriksaan yang untuk menajamkan diagnosis, yaitu pemeriksaan penunjang. Nah nanti akan mengerucut apakah ini suatu infeksi atau misalnya keganasan. Oke. Kita akan lanjutkan bahasan topik ini pemirsa selepas rangkaian informasi yang telah kami siapkan untuk Anda. Line telepon kami buka di 02129032644 untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini atau di Instagram kami @bincangsehati.tv. Kami akan kembali selepas yang satu ini, tetap di Bincang Sehati. Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati membahas topik tentang jangan sepelekan batuk. Untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini, line telepon 02129032644 kami buka untuk Anda atau Instagram @bincangsehati.tv. Dan sekarang mari kita lanjutkan pembahasan topik ini masih dengan Dr. Heza Bigita, dokter spesialis paru. Dok, kalau kemudian kita berbicara mengenai batuk, seringkali itu ya pemirsa beriringannya dengan dahak. Batuk berdahak, batuk kering. Kita bahas satu-satu, tapi nanti sekarang kita bahas tentang batuk berdahak dulu dok. Sebetulnya kalau kita batuk kemudian mengeluarkan dahak, itu dari dahaknya bisa ketahuan nggak sih dok? Sebetulnya ini penyebab batuknya apakah tadi bakteri, apakah infeksi, atau itu gimana dok? Iya, sebenarnya dahak juga merupakan zat yang diproduksi oleh saluran napas kita, maksudnya untuk membersihkan saluran napas. Sebenarnya itu ya, jadi dengan bersama keluarnya dahak juga membawa bakteri, membawa sel-sel, membawa benda-benda asing yang selama ini terperangkap di saluran napas. Jadi
buktinya kalau banyak asap atau pada kebakaran hutan misalnya ya, atau polusi, produksi dahak kita otomatis akan meningkat. Itulah, jadi sel-sel saluran napas kita yang memproduksi dahak itu juga bagian dari respon pertahanan tubuh, sehingga tubuh kita akhirnya ingin membatukan dan timbullah batuk itu ya. Nah, untuk membedakan dahaknya dahak biasanya kalau terinfeksi itu warnanya biasanya memang sudah berubah ya. Biasanya hijau karena itu bersama dengan sel-sel daya tahan tubuh kita juga yang mati melawan kuman dan sel-sel saluran napas kita juga ya, dan kuman-kuman itu sendiri, sehingga warnanya pun berubah ya. Ada yang hijau dan ada juga yang bercampur darah misalnya pada penyakit infeksi tertentu seperti misalnya tuberkulosis atau keganasan bisa bercampur darah karena pecahnya pembuluh darah di saluran napas karena proses sakit itu sendiri. Ya, atau darah dahak yang tercemar oleh misalnya pada paru-paru yang sering terpapar batu bara dalam jangka panjang bisa menjadi warnanya menjadi hitam misalnya, tergantung zat yang masuk ke saluran napas. Intinya setiap saat tubuh kita berusaha untuk membersihkan saluran napas kita. Jadi memang batuk itu sangat diperlukan refleks yang sangat diperlukan tubuh kita, dan bila tidak ada refleks batuk, kita cepat sekali terinfeksi saluran napasnya. Oh iya, jadi sebetulnya batuk itu memang bukan penyakit, tapi justru membantu untuk melindungi tubuh kita dari benda asing yang kemudian masuk, dari kuman, begitu ya dok ya? Tapi kalau sering terjadi batuk, jadi pasti harusnya kita mulai sadar, kenapa ini batuk lebih dari 2 minggu nggak sembuh-sembuh ya? Nah begitu, kalau cuma batuk 1-2 hari, atau saat kita pergi ke suatu tempat yang banyak asap itu, mungkin itu wajar. Tapi kalau ternyata batuknya kok nggak sembuh-sembuh ya, setelah diobati 2 minggu dengan obat flu biasa, dengan istirahat kok tidak hilang-hilang, nah itulah saatnya mencari pertolongan dokter. Itu sebagai indikasi juga untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut, sebetulnya batuk ini merupakan penyebabnya apa gitu ya dok ya. Oke, nah dok, kalau kemudian batuk berdahak itu biasanya beriringannya juga ya pemirsa dengan pilek, hidung tersumbat, nah itu selalu begitu kah dok atau gimana dok? Iya, bisa bersamaan, bisa juga cuma gejala batuk saja, atau bisa pilek saja sih sebenarnya, tergantung saluran napas mana yang terlibat. Kalau pilek itu jadi hidungnya berlendir ya, artinya jadi itu saluran napas atas yang terlibat, yang mengalami peradangan. Nah kalau batuk saluran napas bawah biasanya yang mengalami peradangan. Bila infeksi atau kuman atau zat pencetus batuknya itu atau zat pencetus peradangannya itu mengenai saluran napas atas juga, dan saluran napas atas bereaksi yang disebut rinitis itu ya, atau pilek itu biasanya pada influenza. Nah itu juga bisa menyebabkan batuk karena terangsangnya reseptor-reseptor batuk di saluran napas bawah juga. Jadi bisa bersamaan sih. Bisa bersamaan begitu ya dok ya. Tadi dokter sempat menyebutkan bahwa sebetulnya dahak itu adalah salah satu dari mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda-benda atau zat-zat yang paling dasar. Yang memang bisa berbahaya buat tubuh gitu ya dok ya. Nah tapi kalau misalnya begitu artinya setiap orang batuk berdahak idealnya harus dikeluarkan gitu dok. Harus selesai tuntas untuk keluar semua gitu dahaknya dok. Iya, biasanya secara refleks tubuh kita ingin mengeluarkan karena kan ganjel, ya kan? Dok, aduh ini kok rasanya nggak enak banget. Iya, biasanya pasien malah mencari pertolongannya itu karena nggak enak, karena ngeganjel, dan malah kadang bisa bikin sesak karena dahaknya nggak bisa keluar gitu ya, kalau tidak bisa keluar. Jadi biasanya dianjurkan untuk mengeluarkan dahak dengan gentle ya, dengan hati-hati, dengan lembut. Yang penting dahak keluar, karena sebenarnya maksud dari keluarnya dahak itu memang untuk membersihkan saluran napas. Nah seperti yang dokter sampaikan tadi ya pemirsa, kadang-kala rasanya udah nggak nyaman banget, tapi susah untuk mengeluarkannya. Nah yang seperti dokter sampaikan, cara yang gentle, yang tepat untuk sebetulnya mengeluarkan dahak tuh gimana sih dok? Itu kadang-kala kan mengganggu sekali ya pemirsa, itu gimana dok? Ya, biasanya nanti dibantu obat-obatan sih ya, Ayu, tergantung penyebab juga. Kadang-kadang ada memang batuk dengan obat-obat batuk biasa, dahaknya menjadi encer. Jadi ada di pasaran yang dijual bebas, memang ya ada beberapa obat yang bisa mengencerkan dahak. Kemudian juga kalau dehidrasi atau kekurangan cairan bikin dahak menjadi kental. Jadi dianjurkan pada yang lagi flu ya, batuk ringan itu untuk banyak mengkonsumsi cairan dan buah-buahan supaya dahaknya dan peradangannya menjadi lebih ringan, sehingga dahak juga menjadi encer dan bisa keluar gitu, dan peradangannya perlahan menjadi lebih baik.
Gitu. Dan ya selain itu dibantu obat-obatan, ada yang sering pada anak-anak sering dibantu dengan nebulizer ya. Yang pakai itu ya, Dok, ya? Diuap Ya, dengan zat-zat tertentu untuk mengencerkan dahak atau untuk untuk mencegah peradangan, untuk anti peradangan juga ada zat-zat itu, dan juga untuk melebarkan saluran napas sehingga si dahaknya bisa keluar. Nah, itu memang harus di rumah sakit ya atau di klinik dokter. Oke, dibantu supaya dahaknya itu bisa keluar sehingga rasa tidak nyamannya juga bisa berkurang bisa ya, Dok berkurang. ya. Oke, Yang pemirsa. pasti. Sudah ada yang punya pertanyaan lagi seputar topik ini, pemirsa. Line teleponnya kami buka di 021 29032644 atau di Instagram @bincangsehati.id. Kami akan kembali selepas yang satu ini, tetap di Bincang Sehati. Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati membahas topik tentang jangan sepelekan batuk. Untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini 021 29032644 yang buka untuk Anda atau Instagram @bincangsehati.tv. Dan sekarang mari kita lanjutkan bahasan topik ini masih dengan Dr. Heza Bigita, dokter spesialis paru. Dok, tadi kita sudah membahas tentang batuk berdahak. Sekarang ya pemirsa temannya. Karena biasanya kalau ke dokter batuk kering, batuk berdahak. Sekarang Dok, batuk kering. Kalau kondisi yang kita bilang sebagai batuk kering itu seperti apa sih, Dok? Batuk kering itu artinya kan memang batuk yang tidak produktif, batuk yang tidak ada dahak. Sebenarnya kondisi batuk kering bisa juga akhirnya menjadi batuk berdahak, atau batuk berdahak pada proses penyembuhan bisa jadi batuk kering. Itu tergantung peradangan yang ditimbulkan di saluran napasnya. Bila lagi hebat-hebatnya bisa dahaknya sangat produktif. Tapi biasanya bila batuknya disebabkan rangsangan yang tidak terlalu banyak, misalnya asap-asap kendaraan cuma peradangan sementara, batuknya belum berdahak. Nanti kalau infeksinya berat sekali, tubuh kita berusaha melawan sekuat tenaga, mengeluarkan lendirnya lebih banyak. Nah, itu yang disebut batuk berdahak. Dan keadaan itu bisa dari awal sudah ada atau memang akhirnya nanti pada akhir mengalami proses penyembuhan sehingga menjadi batuk kering. Awalnya batuk berdahak. Awalnya batuk berdahak itu bisa jadi untuk menjadi batuk kering begitu ya, Dok ya. Oke, kita sudah ada pertanyaan nih dokter dan pemirsa yang masuk ke Instagram @bincangsehati.tv. Kali ini pertanyaannya dari @mdava.h. Saya bacakan pertanyaannya untuk dokter. Pertanyaan begini, Dok, saya dinyatakan sembuh dari TBC setelah menjalani pengobatan selama 6 bulan. Setelah seminggu berhenti pengobatan, saya batuk-batuk dan tenggorokan gatal. Saya sudah minum obat batuk sirup dari apotik, tapi sampai sekarang masih batuk juga. Apakah TBC saya kambuh ataukah ada penyakit yang lain? Itu gimana, Dok? Sudah berapa lama terapi pengobatannya? 1 minggu. Jadi 6 bulan sudah selesai pengobatan, 1 minggu setelah berhenti pengobatan, masih batuk. Kemudian masih batuk. Nah, itu kondisi yang umum bisa diterima atau sebetulnya ada yang perlu untuk diperhatikan lebih, Dok? Ya, sebenarnya sih harus lebih digali batuknya. Apakah batuknya dari awal masih selalu ada ya, atau misalnya batuknya baru muncul setelah berhenti berobat ya seminggu. Bisa batuk yang akut sebenarnya. Jadi orang-orang yang diterapi dengan penyakit paru masih bisa mengalami infeksi yang lain tentu saja ya. Misalnya di tengah-tengah pengobatan masih bisa infeksi saluran napas yang akut yang biasa yang disebut flu itu ya. Jadi bisa saja ini batuk akut saja ya, infeksi-infeksi ringan atau gejala sisa dari penyakit sebelumnya. Kadang-kadang memang pasien-pasien pasca infeksi TB mengalami batuk kronik karena kerusakan-kerusakan yang ditimbulkan di saluran napas oleh kuman. Walaupun kumannya sudah tidak ada, batuknya masih selalu kadang-kadang ganggu gitu ya. Jadi nanti dokter akan harus cek juga ini batuknya batuk akut atau bagian dari batuk kronik yang sisa pasca pengobatan. Tapi itu bisa dibedakan ya, Dok? Maksudnya ini adalah batuk yang memang sisa pasca pengobatan, ini kemudian ada batuk yang memang batuk kronik gitu, itu bisa dibedakan, Dok? Ya, bisa, harusnya bisa dengan pemeriksaan tambahan biasanya ya. Nanti dokter akan mencari kalau tanda-tanda batuknya masih
disebabkan oleh penyakit sebelumnya itu pasti masih ada gejala TBC-nya biasanya ya. Nanti kan dokter akan cari apakah penyakit tuberkulosisnya sudah sembuh total atau belum gitu ya. Kalau sudah tidak ada tanda-tanda TBC lagi, tidak ada alasan untuk terus memberikan pengobatan. Batuk disebabkan oleh TBC. Jadi nanti harus dicari batuknya karena batuk masih sakit atau karena penyakit baru atau cuma sisa-sisa dari penyakitnya saja. Nah kalau kemudian itu merupakan sisa-sisa dari penyakitnya, apakah artinya treatment TB-nya akan ditambah lagi beberapa bulan kemudian, Dok, atau gimana, Dok? Tidak, kalau misalnya TBC-nya sudah dinyatakan sembuh, pengobatan biasanya di stop, tidak bisa, tidak boleh dilanjutkan. Nah, yang harus dilakukan oleh pasien adalah menjaga daya tahan tubuh biasanya supaya TBC-nya tidak kambuh lagi. Ya, dan bila cuma batuknya disebabkan karena gejala-gejala sisa-sisa kerusakan-kerusakan yang disebabkan oleh penyakit, daya tahan tubuhnya harus dijaga. Kemudian juga menjaga efektivitas batuk ya. Jadi dahaknya harus dikeluarkan ya, kemudian menjaga otot-otot napasnya selalu kuat dengan olahraga misalnya, sehingga batuknya menjadi efektif gitu. Jadi tidak menyebabkan infeksi. Mudah-mudahan bisa membantu menjawab pertanyaan dari @mdava.k yang tadi menyampaikan pertanyaan di Instagram Bincang Sehati Dai TV. Dokter, sekarang sudah ada penelpon, Dok. Yang mau bergabung dengan kita sapa penelpon kita terlebih dahulu. Halo. Halo. Bincang Sehati. Halo, Bincang Sehati, dengan siapa di mana? Aku Dayana di Jakarta. Dayana di Jakarta. Iya, silakan pertanyaannya. Iya gini, aku nih kan tinggal di kosan nih, Dok. Belakangan ini tuh seminggu terakhir sih aku kalau tiap bangun pagi tuh agak-agak kayak sesak napas gitu, Dok. Kayak sesek, terus kadang ada keluar kayak lendir gitu ya. Ini kebetulan kan kamar kosan saya itu kecil ya, jadi kadang saya suka jemur baju di dalam juga. Apakah emang kalau saya sih kalau dari segi makanan sih nggak terlalu suka goreng-goreng gitu-gitu. Apa penyebabnya dari jemur baju di dalam atau bagaimana sih, Dok gitu? Oke. Baik, dokter, ada pertanyaan lagi mungkin untuk Dayana atau cukup? Ada riwayat alergi kemarin? Riwayat alergi nggak ada sih, Dok. Oh, nggak ada. Jadi baru dirasakan sejak pindah di. Iya, baru seminggu terakhir ini aja sih. Oke. Baik, kami coba jawab bersama di sini. Terima kasih atas partisipasinya di Bincang Sehati. Dok, gimana, Dok? Apakah ada kaitannya antara itu menjemur baju di dalam kamar dengan kemudian akhirnya menjadi batuk, dan kemudian apakah ini merupakan satu gejala yang umum, pindah satu lingkungan baru tiba-tiba 1 minggu itu mulai terasa batuk? Menurut dokter, silakan, Dok. Pertanyaannya ini ya, kalau bisa saja, jadi kembali ke penyebab batuk yang tadi sudah saya terangkan, memang batuk itu kan suatu respon. Jadi ada benda asing yang masuk ke saluran napas kita ya kan, bisa debu, bisa cuaca yang agak aneh ya buat tubuh kita, jadi dia berespon mekanik, respon rangsang mekanik, rangsang kimia. Nah itu bisa. Nah bila di kamarnya banyak debu, saya nggak tahu kondisi kamarnya nih ya, jadi mungkin saluran napas tadi siapa namanya? Dayana. Dayana berespon terhadap benda asing di kamarnya. Jadi memang harus dicari penyebabnya, apakah itu karena banyak debu atau kemudian ventilasi yang nggak bagus ya. Jadi memang bila kita kualitas saluran napas kita memang ditentukan oleh kebersihan dan juga ventilasi di tempat kita berada. Itu sangat berpengaruh terhadap penyakit-penyakit yang bisa timbul pada paru kita, saluran napas kita. Jadi saya anjurkan memang untuk menjaga sinar matahari, ventilasi di kamarnya, sehingga dan juga dicari apakah banyak debu yang merangsang respon-respon reseptor batuk di saluran napasnya. Gitu. Jadi harus dicari. Itu harus dicari. Mudah-mudahan bisa bantu menjawab pertanyaan dari Dayana yang tadi bergabung di Bincang Sehati. Dok, dan pemirsa di rumah, mungkin pemirsa sering akrab dengan yang namanya batuk 100 hari, Dok. Nah, Dok, kalau kemudian kita berbicara mengenai batuk 100 hari, itu sebetulnya batuk yang seperti apa sih, Dok? Ya, biasanya yang di masyarakat batuk 100 hari itu sama juga dengan batuk rejan. Ya, istilah medisnya batuk itu disebut pertusis. Ini disebabkan oleh bakteri yang disebut Bordetella pertussis. Ya, biasanya memang ada fase inkubasi 2 mingguan, fase paroksismal. Jadi saat
lagi batuk-batuknya itu dan akhirnya masuk ke fase penyembuhan. Nah Oke. itu bisa sampai 3 bulan batuknya ya. Nah itu lumayan berbahaya buat anak-anak balita karena itu merupakan infeksi dan bisa menyebabkan komplikasi seperti parunya terinfeksi, otaknya kekurangan oksigen Oke. karena tertutup oleh lendir yang sangat banyak saluran napasnya. Ah, Ya, kemudian juga bisa menyebabkan bahkan kematian kalau tidak ditangani dengan baik. oh, oke. Kita akan lanjutkan bahasannya pemirsa selepas rangkaian informasi yang telah kami siapkan untuk Anda. Line telepon kami buka di 021 2903 2644 untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini atau Instagram @bincang_sehati_TV. Kami akan kembali selepas yang satu ini, tetap di Bincang Sehati. Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati, membahas topik tentang jangan sepelekan batuk. Untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini 02129032644 yang buka untuk Anda atau Instagram @bincang_sehati_TV. Dan sekarang mari kita lanjutkan pembahasan topik ini masih dengan narasumber Dr. Heza Bigita, dokter spesialis paru. Dok, selain tadi batuk rejan yang 100 hari gitu ya pemirsa, batuk 100 hari. Ada nggak sih dok batuk lain yang kemudian juga waktunya lama gitu dok? Itu gimana dok? Ya. Batuk kronik itu yang tadi sempat kita bahas awal. Oke. Jadi batuk yang lebih dari 8 minggu biasanya kalau di kalangan kesehatan lebih dari 8 minggu itu masuknya batuk kronik. Oke. Nah, biasanya nanti dokter akan cari penyebabnya. Biasanya sih paling sering ya karena rokok biasanya. Batuk pada perokok. Misalnya Oke. yang disebut PPOK. Penyakit PPOK? paru obstruktif kronik. Oke. Nah itu karena si faktor pencetusnya ada terus, ya si tubuh kita berusaha untuk selalu mengeluarkan. Jadi di Oke. penyakit ini terjadi peradangan kronik saluran napas sehingga terjadi batuk yang agak sulit untuk dihilangkan. Bisa dengan obat-obatan, tapi biasanya mengalami kekambuhan, sering mengalami kekambuhan. Atau penyakit-penyakit yang lain ya, penyakit-penyakit misalnya kanker paru, bila belum ketahuan biasanya menimbulkan gejala seperti batuk kronik itu, atau alergi, Oke. asma. Pada batuk asma bila tidak terkontrol dengan baik dengan obat-obatan juga bisa menyebabkan batuk lebih dari 8 minggu itu. Oh, oke. Nah dok, 8 minggu apakah itu merupakan waktu di mana kalau 8 minggu batuk artinya harus berobat dengan serius gitu kayak dok? Atau sebetulnya jangan nunggu 8 minggu lah, di waktu-waktu sebelumnya ketika sudah merasakan tidak nyaman harus untuk segera ke dokter. Sebenarnya tenggat waktunya berapa lama sih dok yang masih bisa? Biasanya sih Ditangani patokannya 2 minggu sih Ayu, tapi kalau batuknya disertai dengan gejala-gejala yang membahayakan, sebaiknya cepat-cepat, jangan menunggu sampai selama itu. Misalnya penurunan berat badannya kok cepat sekali, atau demamnya tinggi sekali, atau disertai sesak mendadak, atau sesaknya bertambah misalnya ya, atau nafsu makannya sangat turun, atau pada anak-anak dan orang yang manula biasanya daya tahan tubuhnya sangat rendah. Jadi jangan sampai telat untuk mencari pertolongan. Oke. Jadi tergantung kondisi sih. Tapi biasanya kalau pada orang dewasa batuk yang setelah ditangani dengan obat-obatan biasa kok tidak sembuh-sembuh, Ya. nah 2 minggu menjadi patokan untuk cepat-cepat memeriksakan ke dokter. Oke, kembali lagi ke dokter begitu ya dok ya. Nah dok, kalau kemudian pergi ke dokter untuk kemudian mendiagnosa ini batuknya saya karena apa gitu ya dok ya. Itu biasanya pemeriksaan-pemeriksaan yang dilakukan apa sih dok? Ya, tergantung nanti dokter curiganya ke arah mana sih sebenarnya ya. Biasanya kalau batuk yang disebabkan oleh infeksi saluran napas atas saja biasanya tidak terlalu banyak memerlukan pemeriksaan yang terlalu banyak, misalnya tergantung sebenarnya. Misalnya influenza, virus-virus saluran napas atas ya. Kemudian juga nah kalau sudah lebih lama penyakitnya, biasanya dokter akan berpikir untuk melakukan pemeriksaan foto dada gitu. Oke, Untuk ronsen gitu ya dok ya. iya, foto dada. Oke, Pemeriksaan dok, darah sekarang sudah ada pertanyaan Oke. lagi dok yang datang di Instagram @bincang_sehati_TV. Kali ini pertanyaan dari @fitrianifauzia_. Pertanyaannya begini dokter dan pemirsa, adik saya sakit asam lambung. Saya perhatikan kalau asam lambungnya kambuh, dia juga akan mengalami batuk-batuk. Apakah asam lambung bisa menyebabkan batuk dan apa saja ciri-cirinya? Ya.
batuk yang disebabkan oleh suatu keadaan yang disebut gastroesophageal reflux disease atau Oke. disingkat GERD. Oh, Jadi oke. memang asam lambung bisa menyebabkan batuk kronik juga gitu. Paling sering bahkan lumayan sering frekuensinya ditemukan di kalangan kesehatan. Jadi memang si asam lambung itu bisa naik ke dan merangsang saluran napas untuk untuk batuk gitu. Oke. Ya, ada yang disebut laringo-pharyngeal reflex juga begitu, reflux sehingga asam lambung itu direflux, terjadi reflux asam lambung dan asam lambungnya naik ke atas ke saluran napas merangsang refleks batuk di saluran napas. Oh, Ya, itu bisa menyebabkan batuk kronik. Tapi kalau misal kondisi seperti itu, ketika sakit mahnya ditangani, harusnya Ya, batuknya betul. juga akan selesai gitu ya dok ya? Ya, jadi batuk itu prinsipnya kan gejala. Jadi si penyebabnya itu yang kita atasi ya. Jadi kalau batuknya karena apa, ya asam lambungnya juga harus diatasi. Misalnya dengan perbaikan pola diet, ya kan, pola hidup gitu. Jadi atau ya nanti lebih dicari apakah asam lambung yang meningkat ini ada penyakit tertentu di asam lambung atau tidak dengan pemeriksaan lanjutan. Jadi memang harusnya adalah kondisi lambungnya yang diperbaiki supaya batuknya juga menjadi hilang begitu ya dok. Oke, mudah-mudahan bisa membantu menjawab pertanyaan dari @fitriani Fauziah _ dok. Sudah ada penelpon sekarang dok yang siap bergabung dengan kita. Kita sapa penelpon kita kembali. Halo, Bincang Sehati. Halo, Bincang Sehati. Ya, Bincang Sehati. Iya, dengan siapa di mana? Dengan Pak Iwan dari Medan. Oke, Pak Iwan dari Medan, silakan pertanyaannya Pak Iwan. Selamat siang dok. Selamat siang Pak Iwan. Ini mau tanya ini kan kemarin ada muntah tapi ada keluar darah sedikit dok. Batuk atau muntah Bapak? Hah? Batuk atau muntah? Pas batuk ada muntah sedikit seperti itu. Pas batuk ada darahnya? Ya, ada darahnya Oke, sedikit. jadi batuk ya bukan muntah? Ini mau tanya itu penyebab apa dan harus mencari dokter apa dan pantangan makan apa gitu dok. Iya. Oke, dokter ada pertanyaan lagi mungkin dokter? Apa ada Ya. gejala lain Ya, yang terima kasih menyertai? ya. Oke, makasih. Selamat siang dok. Ya, selamat siang Bapak Iwan. Nampaknya belum bisa diberikan kelengkapan informasi yang lain dok. Jadi gimana dok, batuk kemudian keluar darah sedikit, itu kemungkinan penyebabnya apa dan kalau ke dokter harus ke dokter spesialis apa gitu dok? Makanya tadi saya selalu menekankan ini batuk atau muntah, karena penanganannya sangat berbeda penanganannya. Kalau batuk ada darahnya, dengan muntah ada darahnya ya. Jadi ya kalau yang satu batuk darah disebabkan penyakit di paru biasanya atau saluran napas. Kalau muntah darah biasanya di saluran cerna. Jadi harus yakin dulu Pak Iwan tadi darahnya berasal dari saluran napas, batuk atau saluran cerna muntah. Ya. Nah kalau batuk darah di saluran napas itu biasanya disebabkan karena pembuluh darah di saluran napasnya pecah atau luka karena proses penyakit. Atau bisa juga karena iritasi saja. Ya, jadi memang nanti diperlukan pemeriksaan lebih dalam. Batuk darah adalah suatu tanda yang tidak bisa diremehkan. Jadi tidak boleh ada darah harusnya di yang dibatukannya. Itu suatu tanda bahaya yang pasien harus cepat-cepat datang meminta pertolongan ya ke sarana kesehatan karena harusnya tidak ada darah. Nah, darah yang ada di saluran napas itu bisa disebabkan macam-macam ya, infeksi yang menyebabkan rusaknya pembuluh darah di saluran napas atau juga tumor, tergantung nanti usianya berapa. Nanti kita akan mengarahkan pemeriksaan tergantung dari pasiennya gitu. Oke, nah kalau kemudian ke dokter artinya spesialis paru atau penyakit dalam atau yang mana dok sebetulnya kalau untuk kondisi seperti ini? Ya sebenarnya sih kalau batuk darah kan artinya dari saluran napas ya. Oke, mudah-mudahan bisa membantu menjawab pertanyaan dari Bapak Iwan di Medan yang tadi bergabung di Bincang Sehati. Dan sekarang pemirsa, kami telah menyiapkan rangkaian tips untuk Anda semua di rumah. Tipsnya kali ini tentang bahan alami untuk mengatasi dahak. Seperti apa tipsnya? Silakan simak yang berikut ini. Pemirsa Bincang Sehati, saat mengalami batuk berdahak, tentu Anda akan merasa tidak nyaman. Karena pernafasan Anda terganggu dan untuk itu dahak dan lendir yang berbahaya di tenggorokan haruslah dikeluarkan dari saluran pernafasan.
Berikut beberapa bahan alami yang dapat dimanfaatkan untuk mengatasi dahak. Rempah satu ini merupakan analgesik alami yang berfungsi meredakan rasa gatal dan sakit di tenggorokan. Sensasi hangat dari jahe juga dapat membantu mengencerkan dahak, sehingga lebih mudah dikeluarkan. Untuk mendapatkan manfaat ini, Anda bisa mengkonsumsi jahe dalam bentuk wedang atau teh. Dengan sifat anti radang, madu dapat mengatasi batuk berdahak dan pilek. Selain itu, sifat antibakteri pada madu juga bermanfaat dalam meringankan infeksi bakteri penyebab batuk berdahak. Anda bisa mencampur madu dengan air hangat atau mengkonsumsi langsung 1 sendok madu untuk mengatasi dahak yang berlebih. Buah dengan rasa asam ini memiliki kandungan minyak atsiri yang berfungsi melemaskan otot-otot di saluran pernafasan, sehingga mempermudah pengeluaran dahak lewat batuk. Jeruk nipis dan lemon juga kaya akan vitamin C dan antibakteri yang membantu membasmi bakteri penyebab dahak. Kadar sodium yang tinggi pada garam mampu membasmi bakteri penyebab dahak. Larutkan setengah sendok teh garam dalam segelas air hangat, lalu kumur sambil menengadah ke atas agar larutan mencapai bagian dalam mulut. Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Bincang Sehat yang bahas topik tentang jangan sepelekan batuk. Untuk Anda yang punya pertanyaan seputar topik ini, 02129032644 kami buka untuk Anda atau Instagram @bincangsehati.tv. Dan sekarang mari kita lanjutkan pembahasan topik ini masih dengan narasumber Dr. Heza Bigita, dokter spesialis paru. Dok, kalau kemudian kita bahas tentang batuk, sebetulnya ada vaksin nggak sih dok yang bisa diberikan atau kita intake untuk kemudian menghindarkan diri atau juga mungkin anak-anak dari batuk itu? Dok. Ya, seperti tadi juga batuk tergantung penyebabnya kan. Ya. Nah, biasanya pada anak-anak dan orang tua itu banyak disebabkan karena infeksi virus. Nah, kenapa vaksin itu diperlukan? Karena golongan ini adalah golongan dengan daya tahan tubuh yang paling lemah. Anak-anak di bawah 12 tahun ya, dan juga orang tua di atas 60 lah. Ya, nah itu merupakan sasaran vaksin. Kenapa? Karena memang daya tahan tubuhnya sudah lemah. Nah, biasanya vaksin-vaksin yang tersedia di pasaran yaitu vaksin-vaksin flu ya. Yang tadi pertusis juga DPT itu ya. Biasanya diberikan bulan kedua, bulan keempat dan bulan keenam. Saat anak-anak, kemudian juga vaksin-vaksin yang lain seperti untuk hemofilis influenza juga ada tersedia di pasaran. Jadi nanti biasanya dokter anak ya yang akan pada anak-anak yang akan memberikan vaksin-vaksin yang memang diperlukan di usia seperti itu. Dan pada orang tua dengan faktor risiko yang infeksinya tinggi, biasanya juga saya akan anjurkan untuk melakukan vaksin-vaksin flu. Supaya tidak terjadi infeksi yang memberat gitu. Tapi kembali lagi dilihat penyebabnya apa begitu ya dok? Iya betul, kalau batuk. Oke. Nah dok, kalau kemudian batuk seringkali kan kita kalau lagi batuk pakai masker ya pemirsa. Nah sebetulnya itu cukup membantu nggak sih dok? Atau sebetulnya kalau masker yang gini sih nggak begitu berpengaruh? Ada masker tertentu yang sebetulnya harus diutamakan ketika memang sedang mengalami batuk. Itu gimana dok? Ya kalau masker memang ada yang disebut masker bedah ya, yang biasanya sering dipakai juga oleh hijau itu ya dok? Ya hijau, hijau kalangan putih. kesehatan ya. Atau ada yang N95, ya, nah itu bisa itu lebih pori-porinya sebenarnya ukurannya. Jadi dia bisa lebih menyaring partikel-partikel dengan ukuran yang lebih kecil N95. Nah sebenarnya masker itu juga ada pori-pori dan biasanya kuman itu mempunyai ukuran-ukuran tertentu. Nah bila pada pasien sebenarnya yang lagi batuknya justru harusnya dianjurkan untuk memakai masker. Karena saat itu pasien membatukkan molekul-molekul yang lebih besar yang bisa ditahan oleh masker. Tapi bila sudah terdispersi di udara, sebenarnya gampang sekali menembus masker. Jadi hampir nggak ada gunanya sih sebenarnya. Itu maskernya yang paling penting adalah daya tahan tubuh kita. Dan yang paling penting adalah yang pakai masker itu yang sedang batuk gitu ya dok sebenarnya. Tapi memang kalau kita ke suatu daerah yang lagi debunya sangat banyak, yang partikelnya memang besar-besar ya yang bisa ditahan oleh masker, sebenarnya masker masih ada gunanya. Jadi tergantung sih sebenarnya masker. Oke. Dok, kita sudah ada penelpon yang siap bergabung. Kita sapa kembali penelpon kita. Halo Bincang Sehati. Dengan siapa di mana? Dengan Bila di Bintaro. Bila? Iya. Di Bintaro, silakan pertanyaannya.
Ya, aku kan punya anak itu umurnya 7 tahun ya. Nah, dia tuh sering ngalamin batuk gitu. Nah, aku suka ngajak dia ke dokter, tapi sebenarnya sih kayak khawatir gitu karena dia kan masih umur 7 tahun. Nah, dokter kan suka kasih makan obat. Ada nggak sih solusi lain kayak maksudnya ketika dia nanti batuk atau apa, tapi selain minum obat gitu loh. Oke. Oke, dokter, ada pertanyaan atau cukup? Selama ini batuknya tidak ada demam ya Ibu? Kadang-kadang sih dia ada demam, kadang-kadang enggak. Tapi kalau pas demam kan otomatis aku langsung bawa dia ke dokter gitu, Ya. takutnya kenapa-napa. Dan biasanya sembuh dengan obat-obatan? Biasanya sembuh, tapi kadang-kadang aku malahan nggak ngasih dia minum obat terus, tapi kadang-kadang ditanya pakai apa gitu. Makanya aku tanya ke dokter ada solusi lain nggak? Karena umurnya masih 7 tahun, takut juga tuh kalau obat terus. Oke, baik, kami coba jawab bersama di sini. Terima kasih atas partisipasinya di Bincang Sehati. Silakan dokter. Ya, sebenarnya memang pada anak-anak dan manula tadi, memang itu merupakan golongan yang dengan daya tahan tubuhnya sangat masih lemah ya. Jadi memang makanya pada anak-anak sering sekali terjadi infeksi saluran napas. Ya. Sering batuk, sering pilek, memang daya tahan tubuh. Nanti dengan berjalannya umur daya tahan tubuhnya lebih baik sehingga lebih kuat. Sebenarnya itu. Nah, pada masa-masa itu orang tuanya harus menjaga daya tahan tubuh. Sebenarnya paling penting itu sih ya, Ayu. Jadi harus dijaga daya tahan tubuhnya dengan gizi yang baik, ya, sehingga tidak sering terjadi infeksi. Dan pencegahan infeksi paling penting tentu saja. Jadi menjaga supaya tidak terpapar dengan virus-virus yang menyebabkan infeksi. Misalnya kalau ada yang lagi sakit, jangan harus pakai masker supaya tidak terpapar dengan yang sehat misalnya. Jadi mencegah anaknya untuk tidak terpapar dengan virus-virus di luar. Misalnya selalu cuci tangan dari pergi di tempat umum. Jadi pencegahan pada anaknya. Ibu siapa tadi? Dila. Anaknya Ibu Dila itu adalah yang paling penting. Pencegahan infeksi dan dengan daya tahan tubuh. Nah, obat-obatan pasti dokter akan berusaha memberikan obat yang tepat sesuai dengan penyebab batuk pileknya ya. Oke. Jadi yang sebetulnya yang paling penting adalah menjaga daya tahan tubuh itu ya dok ya. Oke. Nah dok, kalau kemudian berbicara mengenai menjaga daya tahan tubuh, sebetulnya pola hidup seperti apa sih dok yang harus dijalankan atau diikuti supaya daya tahan tubuhnya itu baik, kuat, apalagi sekarang ini ya pemirsa, kadang panas tiba-tiba hujan gitu kan, itu perubahan cuaca yang seperti itu kan seringkali membuat daya tahan tubuh juga sering lebih mudah drop gitu dok. Itu gimana dokter? Kalau Ayu gimana, kayaknya sehat banget. Ya sebenarnya semua orang mungkin sudah tahu ya apa pola hidup sehat seperti apa, tapi memang kadang agak sulit untuk berusaha ya, seperti misalnya olahraga yang pasti. Makanannya harus sehat juga, dengan makanan dengan gizi seimbang. Ya, tubuh kita selalu membutuhkan karbohidrat, protein, ya, sayur, buah yang seimbang gitu. Nah, itu sangat menjaga daya tahan tubuh kita. Kemudian olahraga, minum cairan yang cukup. Kemudian lingkungan juga, menjaga lingkungan selalu sehat. Ya, bagaimana caranya supaya tidak terpapar polusi? Bagaimana caranya lingkungan rumah kita selalu ada ventilasi yang baik dan sinar matahari yang cukup. Karena sinar matahari yang cukup itu membunuh kuman. Ya, itu sangat membantu. Kemudian kalau dari mana-mana kita harus selalu cuci tangan supaya kuman-kuman yang ada di tempat umum tidak sampai masuk ke tubuh kita gitu. Nah berbicara mengenai sinar matahari tadi dok, saya pernah mendengar bahwa yang katanya yang baik itu justru bukan yang pagi-pagi sekali, tapi yang sudah agak siang gitu ya pemirsa. Nah kita tanya nih ke dokter nih pemirsa, sebetulnya yang paling benar sinar matahari yang membantu untuk meningkatkan daya tahan tubuh itu yang jam berapa sampai jam berapa dok? Ya sebenarnya sih matahari di bawah jam 10. Sebenarnya itu kan belum terlalu terik ya Ayu. Tapi sinar UV-nya sudah bisa membunuh kuman-kuman. Sehingga kalau pagi-pagi rumah jendelanya harus dibuka lebar-lebar ya sampai jam 10 lah. Kalau jam 11 Ayu udah pakai sunscreen mungkin ya. Jadi udah terlalu terik gitu. Nah, sebenarnya sih sinar matahari siang pun dia membunuh kuman. Cuma mungkin panasnya terlalu terik untuk kalau kita berolahraga di bawah sinar matahari yang terlalu terik itu. Jadi sebetulnya sebelum jam 10 pagi gitu dia ya dok ya? Baik sekali, karena kan nyaman dan kita bisa berolahraga dan sudah bisa membunuh kuman gitu. Berapa lama sih dok biasanya waktu yang ideal itu? Karena kadang-kadang kan baru sebentar aduh udah panas gitu ya pemirsa. Nah, untuk olahraga? Untuk terpapar sinar matahari yang cukup gitu untuk daily kita supaya bisa membantu tubuh untuk mematikan kuman, apalagi yang kaitannya sama batuk gitu dok.
Ya 20-30 menit sambil menggerakkan tubuh ya, itu sebenarnya sudah cukup gitu. Tapi sebenarnya tergantung manusianya juga ya. Kadang kalau sejam tuh sebenarnya nggak apa-apa. Yang penting panasnya di bawah jam 10 deh. Di bawah jam gitu. 10. Nah dok, kembali lagi berbicara mengenai pencegahan batuk. Seringkali kan dok, kita mendengar kalau orang batuk itu ada yang namanya etika pada saat batuk. Nah, kalau kita sedang batuk, sebetulnya yang harus dilakukan apa sih dok? Kan tadi kan dokter sempat sampaikan ya pemirsa, harusnya yang batuk yang pakai masker gitu. Nah selain itu dok, apa lagi dok? Ya, jadi batuk itu mengandung dahak ya. Dahak itu bisa infeksius, bisa mengandung kuman yang bisa menularkan penyakit kita ke sekitar sebenarnya. Jadi tanggung jawab kita juga untuk tidak memutuskan penularan infeksi itu ya. Jadi salah satunya adalah menjaga kebersihan saat kita batuk. Ya kalau kita lagi infeksius sekali, kita harusnya memakai masker sehingga makromolekul dahak-dahak kita yang banyak itu bisa tertahan sehingga tidak terdispersi di udara. Salah satunya dengan pakai masker. Nah yang kedua ya kalau ada tisu, kita bisa tutup pakai tisu dan membuang tisu itu di tempat sampah ya. Dan jangan dibuang sembarangan atau meludah sembarangan. Nah, karena itu bisa menjadi droplet namanya. Jadi menjadi dahak yang kering kemudian akhirnya terdispersi di udara dan akhirnya terhisap orang gitu ya. Kemudian kalau tidak ada tersedia masker, tisu, kita bisa memakai lengan bagian dalam. Jadi dengan menutup begitu. Karena kenapa? Karena kalau tangan, kalau kita tutup nanti kita pegang-pegang sama aja dong, nularin, ya kan? Nah kalau dengan lengan bagian dalam itu dia tidak terekspos dengan sekitar, sehingga kita menjaga barang-barang sekitar kita dari terpapar kuman. Ya kalau tidak tersedia. Jadi kalau nggak ada tisu, pakainya gini ya. Oke dokter, terima kasih sekali loh dok. Bahasannya mudah-mudahan membawa banyak manfaat untuk semua pemirsa di rumah. Terima kasih juga pemirsa untuk Anda yang telah menyaksikan juga berpartisipasi di Bincang Sehati kali ini. Kritik saran kami tunggu di SMS 088981005000 atau Anda bisa bergabung di Facebook kami Bincang Sehati Daik TV. Follow Instagram kami untuk informasi terbaru seputar Bincang Sehati, atau Anda punya pertanyaan tentang topik kami boleh disampaikan di Instagram @bincang_sehati_daik TV. Dan jangan lupa kalau Anda ketinggalan episodenya, Anda bisa saksikan di YouTube Bincang Sehati Daik TV. Akhirnya saya Ayu Sutomo undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.